reply pidun tha. Nang ta nangning hang-o ma pu. Okay, so ajahak amonit atum non ne parni silom photo kepost apot hedi. Pini pina ningje bom akijuno kijuno pu bom lasi hedi. Komatlo la kipu abang to, komatsi post tha pu nangketoipo ta amen ta abang ke, kepost abang ta ako profile chilok thu check lang lasi. By chance ako komat amatsi nephan nangkesend mai di, thank you de nangpachini apot. Kipuji pu abang ke. Komatlo ho. Amonit ta nang. Laho. Abhi Rengma pu. Abhi Rengma pu amonit hedi, Facebook along post lo ne photo screenshot ensi laso photo ya ho. Like hala ne caption ketok apot he chichar bo. Caption ketok apot toklo, aman ke pulo like, lapu-an vetlo. Kopilo lapu-an vet ke ladak kopilo kaheno kedo ke. यहाँ पे खराब क्या है? मतलब ये caption नहीं लिख सकते क्या? मतलब 'cause my baby don't give a fuck मतलब क्या है? कुछ समझ नहीं आता। इसका मतलब होता है, mane hedi Karbi pen nangthanpo de, bujije tete thek mati. La kopulo. Abhi Rengma, Karbi ne kopine de, akur abang ke Rengma pusi chita, anta amonit ke Karbi pu de. Kopulo. Lapu anchotlo Karbi Anglong a pu de, e pusi to kopine chindetlo he lasi. जिसने भी जो कुछ भी कहा है, अगर post delete नहीं किया तो बाद में प्रॉब्लम हो सकता है, और फिर अगर प्रॉब्लम हो गया तो मेरे को मत बोलना। मतलब देखो, nang अगर इतना ही अच्छे सोच है तो मुझे बता सकते हो ना कि ऐसा नहीं करना चाहिए, वैसा नहीं करना चाहिए। इनबॉक्स तो कर सकते थे ना, इनबॉक्स नहीं किया, सीधा पोस्ट किया। मतलब ऐसा कौन करता है भाई? अगर इतने ही समझदार आदमी हो तो you can inbox me, you know, inbox करके बता सकते थे कि ऐसा अच्छा नहीं होता है, वैसा मत करो, हमें अच्छा नहीं लगता है ना। पर नहीं, हवासी के पुजारी साले, मतलब अपने हवासी के वजह से ये सब पोस्ट कर दोगे भाई? मतलब कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा? अरे मैं, मतलब वो मेरा पोस्ट में जाके, मेरा प्रोफाइल में स्टॉक करके, स्क्रीनशॉट करके पोस्ट किया, इतना बड़ा फैन हो गया मेरा। मतलब मैंने क्या किया है तुम्हारा, बिगाड़ा क्या है? अरे अपने भाई बहन को भी अगर कुछ करते हो तो ऐसे ही करते हो क्या? कुछ अच्छा करो जिससे मतलब किसी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, किसी का प्रॉब्लम बढ़ाने का जरूरत नहीं है। एक चड्डी खरीद के दो ना मुझे, तब मैं जो कहूँगी ना वैसे कपड़े पहनूंगी। एक चड्डी तक खरीद के नहीं देते और मुझे सिखाओगे कि क्या पहनना है क्या नहीं पहनना है। साला। और देखो कमेंट में पता है क्या दिया है? एक आदमी ने दिया था, हाँ, कमेंट किधर था? Sengbinong Kronjang बोल के, don't give a fuck a meaning chininedet ma, मतलब है कि don't give a fuck का मीनिंग नहीं पता क्या बोला, हाँ। तो फिर उसने क्या रिप्लाई किया पता है? Nangpai amak chotlo pu. Pilo la kijume atum kitin ma ha? Ingcham ma lapu henlo ma nangkipu, ne bang akeme si nangphan nangkethanpo, pilo la an keningje ni ke nang. By chance nangpai aphan अगर तेरा मम्मी को बोला कि तेरा मम्मी ऐसा है वैसा है, तेरे मम्मी का नाम लेके गाली दिया तो क्या तेरे को अच्छा लगेगा? साला बड़ा आया मेरे को सिखाने कि क्या पहनना है क्या नहीं पहनना है। अरे पहले खुद तमीज सीख के आ भाई, लड़की का इज्जत कैसे करते हैं। मैंने तेरा कुछ बिगाड़ा क्या? नहीं ना, तो बस बकवास मत कर मेरे सामने आके। Ako nephan kopilo message nangki, mane alang comment nangpidunlo. Comment reply nangpidunlo he. Mane alang le kepost kali. मैंने उसको कमेंट किया तो उसने मेरे को रिप्लाई किया कि मतलब उसने पोस्ट नहीं किया। ओके, तुमने पोस्ट नहीं किया तो किसने पोस्ट किया? तो उसने बताया Chelangnoi बोला। हाँ, तो मैंने कहा वेयर, और उसने नाम बताया कि किसने पहले पोस्ट किया, Pen Anthony Onfroy। Screenshot ta ennon, langdamnoi a-account along. तो जिसने वो पोस्ट किया है ना, तो उसका प्रोफाइल लॉक है। मतलब डरते हो क्या मेरे से? अगर इतना ही डरते हो तो पोस्ट ही क्यों किया? Answer kepost kangtung, answer agar answer kangthaklo pulo pote to post noi mati, pilo la answer nangji ke answer. Anke post de aphi ke kopilo, anke ako profile chilok se set ke to jongsi ningje hai, अगर बोलने का हिम्मत है तो मेरा मुंह पे आके बोल। I dare you to say it on my face. To ningje hai pote ne mahang along ningje tha, la Karbi atum ke lapu-an vetlo de. Akimi abang ke di thandun nangnelo de nangtum ke la kosonlo puji ke kopi pisi bang aphan kosonsi patherak dunji ma lahai le charli chot noi. Nangpei nangpo atum ke lahai aphansi nangpajotmo ke, lahai aphansi nangpapurhi ke di nangtum aphan ke. Anke kopilo kipu, memes aning hang-o ke support lone. Nang ta nangning hang-o ma pu, o meme abang ke ning hang-o ne ke anvetlo. Ha de. मतलब उसको जो है, उसको मीम बहुत पसंद है, तो दूसरों का मतलब इज्जत उछालने में भी उसको अच्छा लगता होगा। या पसंद, अगर उसको ऐसा नहीं होता तो शायद वो पोस्ट भी नहीं करता ऐसा। मतलब और अगर उसको उसके मम्मी पापा ने अगर तमीज या वगैरह सिखाया होता ना, तो वो भी अच्छा होता। मतलब अगर वो सिखाया होता तो शायद ऐसा करता भी नहीं। मेरे को मेरे मम्मी ने ऐसे नहीं सिखाया। मतलब देखो, लाइक मेरे को बोलते हैं कि ऐसा अच्छा नहीं है, वैसा नहीं होता है, फिर भी मेरे को, मतलब मैंने कभी ऐसा, मेरे को ऐसा नहीं लगा कि अगर कोई ऐसा स्क्रीनशॉट करके पोस्ट कर दे तो उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मुझे तो नहीं लगता कि प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अरे उल्टा उसका प्रॉब्लम बढ़ेगा भाई, बढ़ेगा। Ako nang Karbi bo, nangmethang Karbi hijan aphan chibujai me bo, answer keme pote, ako komat ma lo post abang ke ho. Konat nane, nephan screenshot nangpathai abang do le, komat amatsi kepost ma pu. Ako Uttam Teron pu ta dolang, nephan kopilo nangkipu, ne nang BF page le khuli asonte mepikpo, share, like, comment ke dopikpik. Mane kopilo kipuji puke. Uttam Teron. Ako dolang, komatlo kipu ke, और एक बंदा ने कहा मेरे को, मतलब मेरे पोस्ट पे कमेंट किया कि Heri Jamir Arleng kethe atumsi nangnum laplo bo nangphan ke. मतलब क्या है पता है? इसका मतलब ये है कि बड़े लोग, पता नहीं कौन है बड़े लोग, मुझे भी नहीं पता, इतना आइडिया नहीं है किसके बारे में कह रहा है। बड़े लोग ही मतलब तुम्हारा कपड़ा जो है सब उतार दिया ना, कहा। Don't you see? मतलब दिखा नहीं क्या उस फोटो में? I have, मतलब कपड़ा पहना हुआ है भाई मैंने, रुको दिखाती हूँ। Look, ne choi do. And रही बात क्लीवेज की, हर किसी का क्लीवेज होता है, ये तो पक्का है, चाहे उसका बूब्स बड़ा हो या ना हो। To choklo, अगर मेरा मतलब, अगर मेरी मतलब ne lam jongsi junodak pote to junodaklo, kopulang bang nangkipusi lason pote ne ta direct kepu nangji mati, ningje nangkokji mati di, lasi ningjedetlo ne ta he. Like, anvetlo, komat amatsi post ma hedi chi delete no, mo jongsi problem dokok pote nephan nangpu nangne. Ako Karbi atum pen ke ne ke akimi ke expect ta expect pe de, nangtum ke lapu anvetlo, la chipudun tot noi, lapu anvetlo, akimi ke ne ta ningjeje mati di. Akeheno non mat ison bak inut ba spelling kechokche ne ko nangtum post piset pote lake natsi post pedetpo, to ne ta chinilo lake. समझदारी तो कभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकती मैं अपनी लोगों से। Choklo. बहुत अच्छी बात, मतलब बहुत अच्छी बात है। To ekdom nangkeklem hedi mepik anlo, thank you. La-an akeme kam nangkeklem pipo, ne methang chiklem nangne pin pen nangklem nang, nangklemdetlo mati di. Abhi Rengma, thank you so much. You are a good guy, man. Appreciate piklo nangphan, la-an akeme kam keklempo, thank you. Mo nanghem asor atum hedi nangpai la nangbong atum aphan hedi bang lason vi mo chetheklongte kosonsi feel ma ke chinipo de. अगर तेरे घर वाले किसी मम्मी या फिर बहन को कुछ हुआ ना ऐसा, तो तब पता चलेगा कि कैसा फील होता है। Mane me-o akam keklem pu tong chitin mana. Pilo la ke, lahai keningje ke me-olo ma. Nang ta Karbi apotlo tho, Rajen Bey Karbi. Pilo ne Karbi apot ke, Karbi pulo pote pilo nephan ajat ta nangpulong pa he. Komatlo nang nangkipuji bang, nephan arnisi bang, kopilo nang nangkerapdun nephan ha. Ne pine problem kedo ison bak nangrapdun ma nang, nangkipudunji abang he, Rajen Bey Karbi. Ha? Ne problem along pine pina nang arnisi bak ison bak nang solve dunlo ma? Songja Tisso, Songja Tisso ya. Songja Tisso do ko. Kopi miyong nang comment kipi. Hey ni, don't take out the name of whole community just because of some Nibas ta ho. Laso Songja Tokbi he pai chinilo, lahenlo kijuno nangkipu. Kopi miyong hode laso comment along. Konani do ho. Laso. Chinidunde ne ta. Apai po atum chelar vai pulo lahai atum ke. Apai bang pho, po bang throk. La ne puri pa he. Paningje bom nang is ko-an si ningje unpo. Ngai ting son lo, apai po chelar vai, piso si chelar vai. Are ne hem along ningkon thang problem ave bo, laso choi chingcho apot kopilo, ladak pinso atum ta cleavage ave ma, ladak ke chest lapu pu ke kachibhak adim bo, ladak ke ne ta sin ke dovekpo. Just like that ne ta ne sin dolo, kopilo ladak kepost set nangji ke. Ako arloso ta dolang kepost dun Sunita ko. Kopi kam lo kepost dun, anke Sertalin ke link pipo la ta post. Konane ho. Kamane lipo. Ne methang chelipo ho. You guys can only stoop lo, akaprek ke thekthelo. Konane ha. A comment na chingbu chok long ke. Chi delete atlo bo. Do ha hilo. No phone. Thong Timung, Bravo Karbi as a whole si chokche bo, ne whole pu ke pupe ke ajahak a Karbi atum. Ne tijok aphan ta whole community pu ke, मैं कभी whole community को blame भी नहीं कर रही, बस ajahak a Karbi atum hedi pi apotlo jokluret ke, to nangtum thekthe pusitame akethek atum along charlidun tha he. Kopi apotsi jokluretlo. Labang aphan kepost pipi lahai, kopi pine ketroll pipi lahai me-o tong chitin ma. To aphrang pen ne langbomlo, thang nang ningjedundedet titilo nephan nangkipu pu ta. Tame bang aphan kepoint ke kopilo me-o ma. Me-o tong thek-o tong chitin ma, Singja Tisso pu ta comment kijuno so kali ho nangkipudun kopine. Hi baby, kopi apotsi nephan nang ignore retlo, lahai si keningje. माने खुद को entertain करने के लिए क्या दूसरों की private life पे भी क्या तुम लोग घुस जाओगे? Non ek bar ningje tha to, nikin to. इस बार मैं माफ कर रही हूँ to. Jongsi ningje thubomlang nangtum chi delete vangve pulo pote mo problem dokok ta nephan nangpuri. By chance nangtum aphan case pidet pusitame nangpuri nephan. Ningjejelo pu ta, ningjeje ta un-e mati ne ta. Abhi Rengma. Abhi Rengma message nangkepi kopine lang na thu. La ajahak a Karbi atum hedi asapso to charli chetha de nangtum he. Komane jo, pharo pho chepa chingruk kangtung kopilo. Asapso nangtum charli chechetha mane kosonsi monit pen kimi, kosonsi monit angno kachepame ni ma lahai hedi charli chetha. Anuttin a life mat ke hedi nangtum ason kalo mane hedi ajat ason ta jokes en laplelo. Meme pu ta meme ta enoi to. To memes lo choklo to, memes ta bujilo, memes noi sitame kopilo bang private life along lahai kejok ni to. Ako jongsi ne chokche pu ta to, ne nang mathathe de, ne nang, nephan message nangpinoi, Facebook along inbox kori noi, mane lason ke chokche ni nang, ili ta chelangno dak ponoi, ne ta bujiji mati pilo. Ne ta ne methang a Karbi rat hijan aphan ne ta chebujiji mati, mesen aphan klempo mati. Chokche pusitame pilo ladak. Mane post set pen lapu jumeme junono ningje nangji ke. Anset nangne mati. Ako komat mat si hedi la Abhi Rengma, anke Pen Anthony Onfroy pu ne pine anke Sertalin Killingpi, anke Sunita pu. Komat mat si latum aphan chini ma paklang tha de, mane hedi son keklem ri pu he. By chance mo alangtum ta arnisi to. Phochit pote kopulo. Chelang mesenji ma non nephan nangchingnek choilo to. Okay. Chingneklo. Sitame mo by chance alangtum arni si bak phoset ahut ke kopulo. La Karbi atum cherap nangji, ajat nangji pu to lapu henlo ma kacherap nangji ke. Lapu henlo kachinghon ke. Nang ingjirpi aphan lapu henlo. Inut bak parok pinso chingkidet noi. Ingjirpi lason, lason. Ili kachinghon pu lapu henlo ma nangtum kachinghon ke. Lapu bang aphan troll dun tapo, lahai po, lahai pipini tok tapo, lapusi nangtum kachinghonlo, lapusi kachinghon pu kachipulo. Thui, lason kanghon ke nangne ho nephan ke chinilo bo. Nangchinghonhedet ta chok neke, nening oi-e. Ne kaningje chokchedet pusitame to choklo, ne kaningje chokchedet pulote sorry lo. Sob aphan ta sorry chehanglo ne, so ne ningjejedet ni apotlo. Sitame hedi nangtum ta chokche chinilo bo, la-an set nangne ke kacheplang puta. Facebook, Facebook, Facebook use krailo, kopusi, kosonsi use ti ma thangta chininelo. La use vet na de nangtum lapu-an vetlo. Komat mat si di kelang ma hedi kachechini monit do pulo pute komat mat si di latum aphan chini ma mo share ra pachini tha de. Mane di ining kang-it set arta kekom jum hek at jum atumji la tha. Arta kekom pusitame la-an ke buji do bo, are ne ong asopo atum cho achichi velang, latum ke buji chinilo bo. Latum e kosonsi nephan aphilipi aphan hedi kosonsi protect ni ma chechini abang ke. Nangtum si kachechinine jonglo la. Ajahak a-osomar atum hedi Facebook use thekthe pute deactivate lapno, use ri chinilo bo. Bang aphan problem pa-create dun aphan ke. Angjirpi kachinghon. Lapu henlo ma kachinghon. Bari kachinghon theklo, ison bak lo pute screenshot enpo post pipo chingnek choipo.